Паян пирӗн пата хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑваш Енри тутарсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Ферид Гибатдинов ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тутарсем хӑй халӑхӗн паянхи чи маттур ывӑлӗсенчен пӗри тетчӗҫ. Тӑванла тутарсем кӑна та мар, ыттисемшӗн те тӗслӗх пулсаччӗ вӑл. Чӑвашпа хаваспах чӑвашла калаҫатчӗ, вырӑспа вырӑсла. Тӑван халӑхӗшӗн вара темӗн тума та хатӗрччӗ, тӑватчӗ те. Вӑл пуҫарнипе «Урмай маны», «Урмаел кӗввисем» ятпа тутар эстрадин тӗнче шайӗнчи уявӗ 25 ҫул ытла пулса пычӗ. Фарид Гибатдинов ертсе пынӑ Каҫалти ӳнер шкулӗн ҫитӗнӗвӗсем республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра мухтава тивӗҫрӗҫ. Халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине, тутар культурине аталантаракан мӗн чухлӗ ҫамрӑк ҫитӗнтерчӗ вӑл. Диля Камальдинова эпир кӗтетпӗр Комсомольский школа искусствине преподаватель пулса ӗҫлемелле. Вӑл ӗнтӗ, паллах, Урмаелне тутар ачисене вӗрентмелле вӗрентме. Чӑваш Ен тата Тутарстан культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Республикӑри мӑсӑльмансен пӗрлӗхӗн ертӳҫин ҫумӗ. 60 ҫула ҫитсе пурнӑҫ тути-масине астивсе пысӑк ӑсталӑх пухнӑ, халӑхсен туслӑхӗн хакне пӗлсе ҫитнӗ ҫын. Тӑвас тени тата та нумайччӗ унӑн. Хӑй кураймарӗ пулин те унӑн вӗренекенӗсем Фарид Гибатдиновӑн мал ӗмӗтне, шухӑш-тӗллевне пурнӑҫа кӗртӗҫ-ха.